foi ngā ruanga I so se vahenga. Ma lo lava, vi ia le atua. Ia, fia whaatalo whātu. Il whare tua all the way from Lotofanga. Ia vi ia le ali, ia le umau mo semo no tātou te mo te loe, e se fuwhanga nefia fia, le ala se ilonga e uma tātou lotu whatu amalanga. Ia vi ia le atua, ma lo lava whaftai te talo mai, ma lo fo I le loto te tele I le ali. Hallelujah. Ya, whaatalofa whawhero iatu tātou wō mapaanga, ia o e ma sani lungo tātou tūlau, o ma whaiono ma futa mai nea fiafi. Whawhero iatu lau sunga Pastor Mike, ma le tātou Global Kingdom TV channel, whaiona ma futa, ia ma mauai o mātou wanoa, ia e whaasala lau wai le upua le atua vi ia le ali, ma lo whaidono sai. Ia, maiso tino ke riso lalulangi atoa, o le tai au le anu whanongo longo I le revelation leo le tapua. Ia o tātou māsani a vole le e o mailo le whale tapua I lo tangata. Ia le foto au o le mele, te lelo ia ua ese uma tātou tāofi. Ese uma receive tangata. Ai o la uia mele nga receive li tai au. O le ola tapua, e le na o le asusa. E le na o le 12 minute, e a mata tapua inga mailota a inga. Ona o le tala le na ufalonga whai mai. Ia o tau tui na atu o tau tino I le atua o le taulanga. A living sacrifice. Ia o le si mea whai mai. O le awala sa o lea o le tapu inga. O le ala le awala sa o le tapu inga. O le tui na atu o le tino I le atua. E whai ma taulanga hola. Amen. Ia wae, tasile mea taunumamala mara inga o le atua whaftai ala I le li o le revelation le upu. Ua whai on tātou māmalama I whai mwha malosi I tātou. O le tāpua inga le o le aso saele, o le aso ngafua le, o le aso lulu pea, o le tāpua inga o aso umma o le olanga. O wā whai o le aso ngafua tu I nātou lo tino I le atua, na o mea wha le atua, ma ma whangu wha le atua. Ai o lola le aso sa uro ma futa malesi oso. Na tamai mo ini atua, si atulo talima, whalongo tunga pesi paha ka, vore le, whamurianga pa umai. Ai fa pe e seta me fa ya so ta ma fa falta te sauta ta po ka ke fiu ka ke mo ingi pe mo ingi makakasi pe mo ingi lulu pe mo ingi keke na ko inga e fiu ka mo fai e le ai se me sa ai sia langa o le e le isa o amataina ia vi ia le tu mo foi le revelation mo tanto ia vi ia le li o te loa o le tapo inga ia le au le vana mat foi lo tu o le vana o fai al mede o le tu inato tino de ri amen o le mata upo e fia fa tala no le fia fine e fai ngo ina fa pe o le honor o le ava Honor. Amen. Ole ava po ole honor. Ia so mai lau tusi. Hallelujah. I le tātou tusi au tū le neo te loa iese i vai taimi o le tausanga sa au tara no mua le o langa lea I le mele ta ole honor po ole ava. E te lea lava henga e areas ese apply e le honor. Ai ai lava le mele au te fia wha mamafa i le fia finei. E winga I le upula le honor. Tātou le vafea ngai o tātou ma le atua. Amen. E le o wa ai ala se si le atua, le o se vali foi le atua, le awala, ai ai le awala ta te whaia. E peia o la ua ta whaia I le atua. Ia, so mai lau tusi le momosa mwelu mata apu e lua. Praise the Lord. Ia, te loa e tele nei whai upo le tusi nei fia whaunga ina. Ai, o le whai pule e tol se fulu. Ia, Lusu iwa ma tose furu. Praise God. Ia manaia le whaitau mai o tau whai upo lusu mana iwa, ai whaitau atu hau whai upo tose furu. Ia no tangole to whaitau atoa. Ia whai o maua, whai mai vi ia leli. Ia mua Samoa mta upo e lua whai upo lusu mana iwa ma tose furu, tātou whaitau iai ia. Ya vi ele ali. Alô. Foi o portão se furu.
O le mea lea ua whetalai mai ai ova le atua o Israel. Na ofa ia tu lava I lo a inga, ma le a inga o lo tamaha. La tau te wheo ai I o luma e whaavavau. A o le nei, ua whetalai mai ova, ia mamao lea mea I atea. A o e whaasili I atea. O te whaasili I atea I latou. A o e ino mai I atea. E tau whaatau waaina I latou. Le lau tau whaitauina lua iwa ma tosfuru. Lo sumaneiva, se ale mea e whaalea ngā ai e o tau le taulanga e whai I a te au ma mea fōa I mai. Na o polo ai e whai I loo whale. Ma ua e whaasili I o wātali I a te au. E whaapuputa ai o tau I a te o tau I tu whaanga sili I mea fōa I mai umalava I a Israelu lo nu. O le mea lea ua whetala mai ai o ova le atua Israelu. Na o whai atu lava I lo a inga mana inga o lo tamaa. La tau te wheo ai o luma e whaavavau, a o le nei ua whetalai mai ova, ia mamao lea mea I a te. A o e whaasiri a te au, o te whaasiri a te I lātou. A o e ino mai I a te au, e tau whaatau waaina I lātou. E iei nei whaniliunga whapeotania la ono saila vai whaitau atu. E tau fisosoani mai le tātou whasamoa. O le upu leo o mai le whasamoa, le whaasiri. Ia ua ngofo le whai a o ngam whaasili ka māpai mana whai. Ia ua whaasili fo ia ua whaasili. Ae, mana ia lela u whaitau I nātu ia nei whanini iunga whapeotania ia. Mai le New English Translation o le NET, o whapea mai. Therefore, the Lord, the God of Israel says, I really did say that your house and your ancestors' house would serve me forever. But now the Lord says, may it never be. For I will honor those who honor me, but those who despise me will be cursed. Ole NET lea. I le whaiunga lava o le mau, o lo iei le upa fia whaatau waina. I le whaiupa lusu ma le iwa o lo iei leina le o ngā totonu e whaapea. Ma ua e whaasili I ou atali I atea. O le atua le e whetalai, e ala mai le perfeta, po le tangata o le atua Samuelu. Le ala waru Samuelu whai I a Eli, wa whai mai le atua, wa e whaasili o watali I a Iova. O le ui mai e whea au I a Samuelu. A Saul whai upo tosfulu. A o e whaasili I a teau. O te whaasili I a te I lato. A o e ino mai I a teau. E tau whaatau waina I lato. I le leina muli la o le whaiupulea I le whapeotani o le NET lo whapea mai. For I will honor those who honor me, but those who despise me will be cursed. Ia o e la tau te ino mai a tea. E mālaia. O le ERV, I leina muli le fia whamamafa. O le leina na e lua le whasamoa, a o e whaasili a te au te whaasili a te I lātou. A o e ino mai a te au e tau whaatau waina I lātou. O le ERV o lo whapea mai. I will honor people who honor me, but bad things will happen to those who refuse to respect me. I will honor people who honor me, but bad things will happen to those who refuse to respect me. Yeah. Pe o le New English Translation o whapea mai o e ino mai e malaia. E whetu uina I lātou. Ai saul ERV whai mai e ei mea leanga e tutupu ye lātou te le whaalo mai I a tea. Le whai mai bad things will happen to those who refuse to respect me. Tangata uma e le whaalo I le atua. Whai mai e tutupu ai mea leanga I a te I lātou. O ESV o lo whapea mai. For those who honor me, I will honor, and those who despise me shall be lightly esteemed. New Living Translation. But I will honor those who honor me, and I will despise those who think lightly of me. Tangata fwere pe manatu ma I le atua. E manatu ma I le amana I le ano iai. Whai mai, ia o e ino mai. E matua I tuu wha maulalo e le amana ia ina I le atua. O e la tau te manatu ma I a te au, ia e whape nauna wa ai maulalo fo e male amana ia. O le Easy Translation o whape mai. I will give honor to people who respect me, but I will curse people who insult me.
a tātou wawa ai nei mai tau I le tala no mai le fionga le atua. Se peia ua whaisi mafa o le whetalainga le atua. Pe ua mafa mai le sau le atua. Malana sau noanga manana whetalainga. Ona ua ia tau sao mai. I le mea tupu I e le whaaloalo. O le mea tupu I e le ava. O le mea tupu I e manatu mama wa ai maulalo I le atua. O le facility le lava e tatauna tātou facility ai. E whape whea o na tātou wa ai pe whape whea o na tātou ngā ioi e whaile mele o le ava I le atua. Awa o le tala lea, a e whai tau a tō le tala. E le I ai le atua I le tino. Na o eli manana whanau, ma le nu o le atua, ma le whane whitawha. E le I a pia ai le atua pewa I atua, sa wali mai le atua. Ai o lai ai le atua e le ova ia a o lai sila e fofonga le atua le mele fai whanau tō lua eli o feni ma fineasu o lai e sila le fofonga le atua o le mela le fia whama mafa le fia finei o le tātou I loa whaasili le atua Awa tau te whaasilia nisi mea, e o lava I a tātou whanau, e le o le winga o le mele whapea, la tātou le alolofa I a tātou whanau, le ese ale alofa, ese le ona ina o le atua, more than our kids. So o le mela le, o le fia whaama malama mō tātou, o le o langa ava o le tangata, pe whape wheo na whaari atu le ava o le tangata I le atua. Ia, tātou wola I le tala, ai fai tau e lei ia o ia e Samuelu a mine eli lana whanau. Silsila tātou tusi au tūlina, ona e silsila lea I le salamo o ne Samu I le matau pua tolu. I le matau pua nai tolu. Al fai po suma tolu. Le lau fai tawina. Ua ou tau tino atu ia te ia. O te whaasala ina, o te whaasala o lona a inga e whaavavau. Ona o le pangotā ua ia I loa. A wā o ona atali I ua whai mea e whetuu ina ai I la ua. A ua ia le tā ofi a te I la ua. O le silasila le atua. O lo I loa le to ina o eli, le mea lai whai e lana whanau. Lai fai taanga. Lai oku la wali fai mo winga matanga I whawhine o le nu. Wa le tala le I e watu whine o le nu e wha mo moe e whanau eli. Uma na whai mea nato e o mai whanau eli to e aitu whaanga. Mua ai e le I whai al tauranga I le atua. O la e manatua. E le o iaise a fianga. Ona e ai laiva ai ei matau eli. Ai fai mai la fitarai ngā lea tua. E ala mai a Samuelu. Ua ou tau tino. So o lea tua lea ui mai a Samuelu. Ua fai mai lea tua. Ua ou tau tino. La tau tino ngā lea tua. Ua ou tau tino atu I a teia. O te whaasala le a inga. Lona a inga e whaavavau. Whaasala le a inga e whaavavau. Ona o le pangotā ua ia I loa. O ai le pangotā. O lana whanau. Lea ua I loa e eli lana whanau. Ai nei ma se me fai ai ai. Ana fai mai. Ona o le pangotā ua ia I loa. A wā o ona atali. So pangotā la le tau I o atali o eli. Leva ai ai eli. Ai nei ma se me fai ai ai. Ale fai mai. Ua fai mea e whetuu ina ai I la ua. A ua ia le tā ofi a te I la ua. O le uri e fai taulanga fo. A inga tutu le fata. A le fai mea matanga I. A le tā ofi a eli. Tasi le mea e tātou loa e le sau ele mamalo le atua I tutono potonga ai maise lava I tū meo tau tapu inga. O ni tangata e tutu mga lulue a lai eise isi mea o lai fai. Amen. E pei o la wari I o lai tutu mga lulue a lai e mea lai te whaia. Me mua o le ai tu whaanga e le I whaia taulanga. Me lo na lua lai ola whaitaanga.
Alai vai mato toina. Ai pau leo lantana na fai so ia. So ia leo se me lei me fa non koi. Ai pau anga kala so ia war ko inga o eli o ko inga. Mas so ia. Figaso. So ia. O fengi. O fa longo ngu leo se me lei. So ia. Ngai pau anga so ia me le pu e mai e mo kwai fu. E mo kwai ka hofi au ngai. Ta hofi o sao lunga ko lunga faka. Maka kula songe le koe. Mana tua tala ya Israel. Taimi o Mose. Amen. Ai mata numero e lusuma lima ia fa pois furu se yo o suma tolu. Ia maka le lalo le numero na e lusuma lima fa pois furu nga suma tolu e te tau nu ulo le fefinei e tina iro. Ole ale tala na ina. Kusa ole mele ua faita anga o matangata o le atua. Wola faita anga wo mai al se vaenga ia mai al fa finge manga o tangata ia ai tangata to otasina ia tapuni al faito to ana o tangata fo ingo ia fineaso la o le grandchild Mose o le atali o le asalo le atali o Mose ia o le ala ua sau ngi fineaso va ia kunga o kamale le o kuma fa finge ale wo saure ve ai ora makwa o mari malaia ora makwa yo o mari fa mai tono Israel nga sau o finga so kango le kao la akuro ya la o kwara va ngale ma bosi kwa futi kwa va pe ba ngai ya mo fa ka anga wa ke ia le tu wa ke ia la o kwa si o va ngale fa le nga sala ke ile ke o kao pa kwa ki mari manga vol o fa finge fa mai le o tala tu spaia ona o lai lea ma whalea ngā ina e whetu ulea. Ai whai e whine aso. So, whine aso le lei la whine aso le. E le per whine aso le i. O lai lo leo le no uma. Maru e se wha mai e whai mai. O whai e ma. Se wha e moa e ina o kusi wha mori mori. O le no mero na e luos funma le lima. Kene se e soto le vitiko no mero. Yeah. Maua lorun ta upuna lusuma le lima. Amen. Ya lela fai tau tu lo fai po se furu. Fai se furu. Ona fetalai mai leo Jehova ya Mose o fa pe mai. O fine aso le atalio ele asaro le atalio Arona o grandchild Arona. Le fai tau langa ua liu e se inai lo wita. I le whanaunga Israelu. I lo ma ele ngā ya te ilato. Ua ou le fa umatia il whanaunga Israelu. I lo fua. O le nei. Ia e whai atu, whaauta o te tui na atu ia te ia lau whenga inga e manuia ai. E ia te ia malana whanau pe amawai atu o ia, o le whenga inga, o le whaiva o le whaitaulanga e whaavavau, a wana ma e ngā o ia ilo nā tua, na whaia foi e ia le tongiola mo le whanaunga Israelu. O le whaiupa sumari tolu, na e au mai e whetara inga le atua, o le a whaile na whenga inga ma le tamareo finaso. O le arwhenga inga, o le tui na ato le osi taulanga ia te ia malon a inga e whaavavau. Ai a Eli. E se la marmelen tupi a Eli. O Eli. Sa whai e whenga inga le atua. E whaavavau. Le whai mai e whai upu le e tolsa furu. O le mea leo whetara mai e Jehova le atua Israel. Na o whai atu lava e lo a inga ma le a inga o lo tama. La tau te wheo a i o luma e whaavavau. O le winga upu wheo a. La tau te serve le atua e whaavavau. O le whaiva whaitaulanga e whaavavau. O le whengainga le ntu ia Eli ma le ainga, malona ainga ma le ainga o lontama. A leo whai mai le atua i. A o le nei, wa whetala mai Jehova, ia mamao le mea ia te. O lona winga, wa se le atua e whaitaulanga. A wa iei le māleia wa o lunga la inga o Eli. O le upuna leo le hava, po le auna. Ia, i le tusipa ia lava nātou. O le ona, o lona winga, o se whaataua, esteemed. Whaataua, value, o lau kau mawhaia, value se mea lona winga, o lau tau mawhaia, e whaataua le mea lea. O le si winga, o le upu honor, o le great respect, po se whaaloalo sili. O mea umana ia, o winga ia, lona winga ai tamu whaie ona se tangata. Ua e tamu whaie e te iloa e tā ua ia o e tangata lea.
e tāua ia te oi, a e tamo whai ona se tangata, ua e o lau wa ai tangata na, e le whaatau wa ai ia te oi, a o lau wa ai, e maua lunga le tangata lea, e te whaatau le tangata lea. A tutune in tangata sto lua o lesi o tamaititi, fo lele pe e kua e kawhewhere isua pe, a e tua tu i lesi tamaititi, e kangola e whai po wheo ka maikia ko lua e ke pikia. E ke pikia ka ngaka le vai mainga le, nā le lei, au le lei, mā neu lam lam. Ai le pikia ka mai pe ke vai mai fo lele pe silsile me pide i aru le vai. Pe ave ilo whakaua o le sile pe Rau mai ra tala le ia la salo mana mau oa. O le vaai ale mau oa ia la salo. E le tāhua ia ia. So e vaai mau lalo, e mativa, e le tāhua le na vaai ia e nofo le whaito o nofo le tama e papala. A le mau oa. E le whetaito na ila fo lele ma le tilo tu ia la salo. Ka mau mai. O le onala, o lo whatāhua ina o se tangata. Ia o onga ia tu spa ia. E le o whai maitus pa ia e ona pai a e disona le tangata le ai. Whai maitala pe telu. Ia awai tangata uma. Awai tangata uma. Se sile voi le loutua oi. Whai ai. Awai tangata uma. O lesi e awai lesi ai whale e awai lesi. E awai tangata maua mea ai whale e awai. O le winga la o le mele e tamo whai e o ina ele upune nei o le awa. E nei o tātou mata i le atua. Ona o le whai e la waanga le mei lalo nei. A o le vaai le atua. Ua le amana ia ia. Ua vaai maulalo. Le winga na le whetalenga le atua a o e ino mai a teau. E tau whaatau waina. Ona sisila le atua ia eli. Ua sili atu. Ua ona whaataua eli an ona tali. Nei lo le atua. O le tu maingala e le taimina i a tātou. E tātou te whaataua lo se isi mea e ese mai le atua. O tātou lo le ua sili atu le mea nei lo le atua. Ki nganga vai ka maa lo le whai taulanga e valea mea le whai langa whangau. A laia lo whai aima ma masili atu i a te ia. O te ia whai mai o Samuel. Wa e whaasili o watali i a te au. Mea ngā le whai mai Jesu le whai ngā fau. O le sili lo na lofa i lo na tali polo na fine ai titi a tea. Me le aunga. Lo na winga ele o whape mai aungi a lofa se ele o whai mai Jesu. Awane i a lofa se silang whangau. Le ai o le ua sili. Sili lan whataua e auna ato e mātua lana whanau na ilo le atua. A yeila winga onga le mene nei. Pea tātou wha ai o le upule le ona le tasi se me whangahai. A le tātou whalongo te au whai mai e ona le atua i le oa. Ia, ona o tātou mātua. Tu sa maa o onga te uta nome ala whai mai e ona awai ta mama tina, awai le atua le oa, awai tangata uma, awai le tupu, awai a paimala whai. So se mea a palai e lava le hawa lea. Ae, o le whama mawhaina o le mea nei. Tala no tue whape. O le upu neo le awa. E se le tāhua i lumo le atua. Tāhua i e lumo le le. I le onga i le whengang tuai. O le awa e sau mai le upu e pereta o le compound. K.A. P4 Poe O.D. O le winga i le whengang tuai. O le heavy. O le weighty. Weighty o heavy. O le rooting ngā. O le compound. O le mamafa. Po le wha mamafa. Ia a tātou ona ina la se tangata. Wa tātou ave yeile tātou wha tāhua. Wha mamafa. Ia o tātou loa e value tangata lea. O le upulo le value whaingo whia tātou mamana mai. Ona e tamo whai e tū leilo whanua lunga marketi. E iei tangata mai e value lo whanua. O le ale tāhua lo whanua. Ngā lima kāla. So e le kāhua kele la. Aia o mai tangata e value whanua. O la e tū ua whale whanua whale lua. O la e tele mea matango whia le tonu. O la ala se tāhua o le na whanua. E umawhenga, e umane na value ua.
wa familionga tau. O ina tau te loa ia, e te le i o le velu o le tāhu o le mea lea. I le aonga na tu spa ia. Ma le tu mai i tātou le upule le ona. Ia tātou loa ai o le tātou whaatau ina o se mea. O le tātou wa ai maualunga po le tātou whaalolo maualunga e ave i se mea. E whaililifa la le upule le ona i le atua. I le whenga inga tuai me le whenga inga fau e whaamamafa lava le upule o le ava e ave i le atua. Ave i le atua. Ia, la tala no pea, mtatu tala no pea, su elau tusi le Roma mtapu su matonu. Su matolu tusi le Roma, le whai mua ma le lua. I whai e mua ra whapea mai. Ia usi ustai tangata umai whai pule sili. A wae le aise pule, pe a le mai le atua. O pule umalava o loo whainei, ua whaatu wina e le atua. Whai pue lua, o le nei, o le na te i le pule, ua te e ia i le sauninga le atua, o e te foi, e sala lava i la tau. Tuli mai la le whai unga o whetala inga le atua le tuse Samuelu, o e ino mai i a tau e tau whaatau waina. Po e ino mai e tau e whetu uina i latou, e mālaia i latou, e iei mea tu tupu i ate i latou. A o ina le tuse a romolo whai mai, o e te le pule, o lan mea tupu i a latou. Sala, whetu uina, e mālaia, e whaasalaina i latou. Tatou matamata atini la i le melea. Hallelujah. Ia, lau whaitau ina atu whapeotani o le maulea, Roma suma tōru, whai mai, New Living Translation. Everyone must submit to governing authorities, for all authority comes from God, and those in positions of authority have been placed there by God. Io tātou loa, e tusa male whapeotania. Whai mai, for all authority comes from God. O lona winga o pule umalava, e o mai le atua, pe au mai le atua. Whai mai la ia. And those in positions of authority, o tangata uma ia tu lai lunga le position po le tūlanga le authority. Whai mai. And those in position of authority have been placed there by God. Lona winga whai mai. O tangata umalava o le lunga le tūlanga le pule. Na tuu iai e le atua. O pule umalava, e o mai le atua. Peila e maa, nei o whapeotania le New Living Translation, whai mai. For all authority comes from God, and those in position of authority have been placed there by God. Lona winga o le atua na ia tu ua tangata lea, i le position. E lua mea ngai ngā, mua o le tangata, lua o le position. O le position o le authority, a o le tangata la ua tuu ilunga i le atua, ilunga o le position lea. O le tūlanga na tapena i le atua, o le artūlanga, o le pule. Tanga o leo le atua o mai le tangata wha atu ilunga o le position po le tūlanga lea. Whai po e lua le whapeotania whai mai. So anyone who rebels against authority in rebelling against what God has instituted, and they will be punished. Whai mai o tangata umala la tau te i le pule. Wa la tau te ina le atua na tāpena ina le position lea. Tātou maua maila, whāteita inga. A whaapea o au. Le ua whaatua le atua au lungore. A whaapea lau whaatu saina tuloulau. O le pule la alea. O le position, o le authority. A leo tango le atua au mai au whaatua i lunga i. O le position lea, le pule la, na tapena i le atua. O le mawhauwhau marfina ngalo le atua, o ai i lunga le position lea. O ai la tangata ustai, tangata le tu lunga le position lea. O ai ustai le na ia tapena ina tu langa le tu tangata lea. Tau mau mai.
Se mai se ngufo ngani fa mo se fa ko illustration ne. Ja, fa type. Ja. Afanga ina lan no fa. O le no fa le o le position o le pule. No fa le. Tango le le atua o mai tangata. Fa atua I lunga. Ia le la atua I lunga. O kasko o le leiso. So o le position o le ngofoa. A o le o fa atua le atua lunga o le position. O tangata uma la fa mai. Ia o tau susta I le pule. O e te I le pule. O te I le na tapena ina le position lea. A ona la le tangata le atua. O tangata uma la tau te ona ina tangata le tu lunga position. O le mafau le atua. Ua la tau ona ina fo ia na tapena ina le position lea. Hallelujah. O kau mau mai ne e whataita inga. So o le tele la o taimi. E whaari ai e le o amana ia e le o maamalama tangata I le ona ina o le tangata. Ai mai se ala ka mafole le sa winti er ka ngaka o le kurunga o position. Siva ai e inga fasi yaso ia a le o ku mai. Ua ku mai whaakongu mai se vai o kama o official ai asoi e whainga kānga kakaria inga a e whainga kāore mea ua kua lea tuar kama I kangakanga I lunga position lea so e laku raka I ka fo lele laku e whaingkanga karia langa e vai aku pei o laka fisila I asoi e ka ke kango fase ai langa lunch a leo ko e saua rau sa whai mai o mai a laku rai vai le pule na ko vai pule e ko e fai ko a vai pule su mai tonu a kala ko fai ko ola ka fisira le ya soi o le makua fai nga kala nga ka ona ingar ko inga mea le ke lor tangata me fai ona ia ona ina le atua o le tangata maulalo lo na loto humility e mafai nga e ona ina le atua ona tala tu spai e fai mai ia honor everyone. Ia e hava tangata uma. O le upuna le hava. E iri kai mika whanau koi. Kaki ai me wheu e menea. E whenga tau na tatalia ina se me whaapea. I lota vavai atu tuspa ia. Whai mai. Ia usu stai tangata uma I whai pure sirisiri. A ka la kunga whai pure sirisiri whai mai. A waele ai se pure pe ane mai le atua. O pure malava o whai nei. Pure malava le whai ngei. Le o mai kaminga le whai. E mai e te ai. Fatuina ele atua. Fa mai la ole na te le pule. O te ia sauninga. Ole upumanga ia nale. O te ia sauninga ale atua. Lale winga upu te sauninga ale atua. Ona ole atua na ia saunia le tūlanga le ua tua I lunga ka mai ka ngaka le whainkang kalia. Le wa kala ko so ka vango ka whaingaru ngai kala kungar ka kale pule ka ika e le fikau I loko mafau e ina kai me fai mai whakongunga ka whale ango ia onga langa ka ke vai ko le piki e loko mafau te lor tanga tan whainga ia whai mele nga or ka ngaka loko maulaloa amen me foi lea o ai foi lea tua lungor position leo le authority pe ka ke vai ku ai pe ka ke manga o ai pe ka ke le manga o ai ai ta tauna o le ava iai o lona winga o le upu ava e kele yo ngo winga o upu ava e whaatino le ustai ngā wai submit o pay me uma lava ngā o isi la tangata e whainga taona la tu ona ina le tangata lea ona la tu te fua la tu wa ai I le tangata e te iloa tau te le whaita winas tangata e lona whaavaa kanga susue ngai lora ia lea o le whaamanianga na e sauna amen o se ngata e vai maulalo te lo tangata a leo tato vavai e le tupu le tanga lesi taimina wha tu lai mai ai ia se tasi tupu Israel o le tangata na le valu tausanga lona matua e se valu tausanga
Ai tango lai va le valu tau sanga le matua le li ile so watari so walo. A ole I le valu tau sanga le ai no fo le tupu. Ai o atu uma tangata uma malo Israel. La tau te ona ina le valu tau sanga le. Fa mata tau te taria se valu tau sanga e saula unga tu upo le tua. Ke kau kola kiki ke sau ke la unga mai mako makua. E whainga tāla on tātou auna ina tu inga tangatana ai te lon mele e o ina I tātou. E le wha ape o tātou auna ina tama I tangata lea ona oia. Ai ala on tātou auna ina tama I tangata lea. Ona o lea tua na ia tāpe nā le place, le position, le tua I lunga tangata lea. Amen. Ia me se foi la ia te loisi au loto foi le se loto va vai atu au loto e la titi al fe va pe ka mai fa ngofia kwali ma ia se e vai fa tau va ai ai te loi po ai le toi ngata o ai le toi ngata o fa tu le tu I lungo le tu langa le pule ona tangata na ona ava ai aisa lange tau te le avaloa wa tātou le ava foi le na ia tāpe na ina tūlanga lea. Me la le tau numa malama o maila ingo le tua. Tau te ona ina le ua tūlungo tūlanga pule. Ona o le atua na ia tāpe na ina wana le fai mai. O le nei o le te te le pule. Wa ia te te le sauninga le atua. Amen. Fai tau ina atu fa peotani le isi. Translation mai. Everyone must obey the government officers. It is God who gives the authority to rule. The people who rule have received the authority from God. So anyone who refuses to obey that authority is refusing to obey God. So same time. Wai le usta ia foi le atua na I tampena ina men. See amen? Ta lo fo lo toa mai fai fa fetai au tatou ese tatou susta I le upo le atua. Ke le au loko le ususka I au loko fai fe au. Al mea ngaka ke fia ia ese ko lo ususta I le kio a ko manguia fai lo ko au le kio a manguia. Ke le au loko fai aku fai fe au ai le ususka I ai. Ai te lo o le teime le usta I tangata I le ua fai. E le ngau fai fe au fa mon mole. Pule o ainga. Sa o ainga. Sa o nuu. O I lava pule o farwhainga ruenga. Pule o I lava. Fea lava le vaenga o la I le pule. Fai mai o pule o malavo le fai ngei. Koe ki kia merkus pai o pule o malavo le fai laro ngei. E mai le atua. E le aise pule pe ale fatuina le atua. So a ona la ta ita le pule. Wa ona ta ita le na ia tape na ina tūlanga le tu el pule. E o foi lista usanga sui mai e tu mau le place. Ai sui mai tangata e tu lunga I. O ai lava la tangata vai mai wa tu lunga position lea. Pe tau aloa pe le tau aloa. Ai a ota ona ina aisea. Langa o laeta te ona ina ai le atua na ia tape na ina med. Amen. So ke le I o sasio eli I. O le sasio eli. Wa ia le ona ina me faitino po o me o malo le atua. Hallelujah. Me tonu ale o le ia le onga fo le le to tonu le ingo le atua. So stangata nga lue fia au ona. E le tauna ye se me a fia. Ma tele tangata o le si mea o istangata e le tala fea ngai le mea leo le tafao le por farkalapu a tata le au le asale il fai e le fetau le mea le lumo le atua le alu le verso a ko ka pinko a kasau ka kua kui Hallelujah e le fe kaui langa e leo se ngaluanga se tangata vai o mangakua e leo mea lakua inga la ka filsa ngo ya langa fa ngau ka o mai o la mo mo ko male fa finge ka o mai la mo ko male le lo po va pe e o mo ko ya vi o fa ngau so ele ima se fa ai ngai fa me o se ngakala soia ai ape a discipline komiki me foi le ya tanto mama mai fo I tanto ma tua I o tanto lo ona le tua ya le tanto fa nau
Amen. Discipline ka mai ki pe fa pe. Ma sa ko nga kai mi fole ta mai te foi la uma malama le ia la fa ko le loku ai tuli mai kuli mai. Le ngalo e te au le si vai kai mi faisinga leva. Ala la te o le inga ruanga le loto fanga le fai fi au ai au yes fai fi au mo. Ya al fale la. E tanu ma avure le ai folai mo meu pola vai kai meu pola vai mo ia o tu atula e al farta la fa pe lengi pui la e alu ala vi inga fai fi au hole le male au not ale pa o a fule le turinga tamai ele lo fai fi au lang fa ngau le ku kusa e ko e o mai no I ai pa e lo ma nga ko wako fa pe lima fai fi au mau le le ya ko lo fa ke lo pe si pa ka au lo ko vai mai ngau le ku fa fora finga fai fi wa ko ke ia le yo kala mong ya fa ku au ko aola hiki la fa ngau ka fo la tuli mai tulia se pe ke ila u lo ko vai mai nga wa e aku fa fo o wa le aku fa wa ko fa fi au lo nga fi ai pula ku o lo nga fi era wa lo nga fi era wa ku fa so ele fa pe ele ya ma se ngau le vai ele ka ele ulu ele so la fai le kai me le mamalo le lia le pe le yese me fa la ve fo ele fa pe la fa ku fa pe ngana fa ngau pe fa pe le ai langa ese foi ko nga e mai foi le tu le poto e discipline e tanto fa na pe ila le melenga fai ele I ma mole va ai kwa la yo ai momo ele ava te lole a onga le leia le au mai I mo tanto. I o tanto loa value mea e tau I le malo le atua. Ele I loa la e li le mea lea. E kele vainga ese e apply ele winga le upule o le auna. O le mangai I o le mea lea. Au e fasili a tea. O te fasili ia te ilato. Au e ino mai a tea. E tau fata vaina ilato. Ke lola u avatua fate ta inga lea I le tusa male Roma sutolu le vao ta vita ma saulo tau te mala ma u mala le vao ta vita ma saulo o saulo le makua loko le anga o saulo le makua maka ika ia ka vika ai tingana maua ta vita lona vanoa fasioti ai ale ai ma se mea ta vita fai la forka ma lo kalang ke kala mausula nga pese le lo penga sa fai mai sa ro ala mai la osol mai ke mongi foi la ke fa penga mai ka vika e alo fa Yesu ia te oi le us fa penga pese ta vita ala wa velo le tau o ala me le anga saulo na fai ta vita ai ele songa maua ia ta vita o le tala le ese ta hu lo fai mai ia mamao ia te au ona olo ulima ile ua fa wina e Jehova. Lale wingo le fe aule. Ele pe a mio le anga le tupu. Pe taula malama me le anga lo no loto ia te ia. Ai ola na tala le fai. Na fa wina e malama ta vita le ngor tamalo le tu lungo le position. O le tūlanga na tapena ele atua fai mai. Na whaulo ele atua saulo. Fai mai tā vita. Ia mamao ia te au. O na oolo ulima I le ua whauina. E Jehova. Ele Iesa na tala na whai ai. E o ai se ngangana na tautala I tā vita. E ngakele I whaia se tala I tangata na whai. E uinga le anga longa o langa. Ke roka ko ye vai kai mo fai kionga, vai kai mo mui, vai kai mo Facebook, a sau lunga mui kanga. Tele taimie, a e fa fonga mai foia I stanga fa penga ke fa longa fai upu, ale fai upu fai au, fai upu long forkua, pe fai upu foi le kamara inga por sa o ngu upu fa pitsor por ngu re ka ko so le mo fa le ko ngunga. So la ha luanga kala malele luanga ke le ona ina le position le na tapena ele atua. O le tūlanga lo le pule, e le whatau ina whapenga o kongo le loku le ai, tutono le nuu, tutono ainga, o tau ainga poto, ai tūlai eis tangata e whaima taitai. O le taitai na tapena e le atua. Hallelujah. So le aongana le ese le luia I o loto. Po le ane whale tono saulo, e le ai ma se upo tasi ngana I ai tā vita. Pe fa pe foi ta vita o le moko I loko le anga o kale o saulu ia.
Ka mawhai e whasioki a uanga kere mwhainga whasia re koa le ngō whasia. Ao lungo tātou social media le whiawhi nei. O intangata whapena o mai mua mai ua whaafia ngā o lako rima i ngai lako kaika. Le wingo le whamtalanga i le o le pae e o le lima. A le pae e o tala. Wharekuare ka konga paule me poko inga whia o le lei. Vai o foi ngal susu ya i me ngo se vai sa foi le lam se vai sama sama lo sa ngim sa vai lang ngomong ki nga ka ringa pa o muri ong se vai ke muri lok so lai fa kala fa penga ai nga ele o lor tangata le o la o lo ngali mai le o fa wina le tu le lai lungor position so le o la o nga ne tam fa ina ya mana malam o mai le tino ke viso o foi le matai o lo ai nga na ai au ane la ngona so le o langa o nai lo ai tangata o le tua pele anga na pulenga pele anga lan taita inga awa o fa fia na mana o saulo fasioti ta vita e paua tala ta vita lo utama ai saulo ia la o fia fasioti mai saulo o le leo e leo lo atali ta vita ia kari o le kam foi fasio mai tala ta vita anga ke fa longo fo upo tangata te lo istangata te le lo na fianga ona fa longo fo talais talo foi lo to mai fai deva au ka fa longo fo ka o kalanga a fai nei fo tau a ki fa ku foi se sia o fe se kala fai ka ka ngor kenese e ku ule kusi okinga ke sa mo ka ngor ia kusi roma e ku ia lo kusi okinga e o lai ka u fa va so ia ka ku como fai o le mene ele fa tau va ona e onga le unga ala o fai mai o e ino mai o le upure ino o lo famtalina tu spaia le ngana e peru o le matua maulalo o le vai le tangata i le atua me nga ka o le ino ele o le ingo foi o le isu ele o le ingo nga o le ino o le maula o le ai o le value le atua i la tavai o le taime te whai se tala se tai pe whai se upus tai wa tau o tuai ele ai se value o le atua i a tātou so i makua i maulalo le vai mea ngā le whai mai e le atua i a Samuel whai aku ia ele o e ino mai a tau o te tau wha tau wa aina o lo o tele lani ngana Peotania o lo o tala noa i le whasalanga o le malaia o mea leanga o iai te loa pule mea ngā le tele na safaistangata pele lei pulenga tangata na pele lei pe faola inga le fai fau pele faola ai a fai o lei lungo le tu langa le pule ia o tatu lo le tu langa na tapena ele atua au nei fa ta va le tatu va say amen mana ia i or tala le hallelujah yeah praise the Lord sisile yai ia fai ta wina tu le sai mai ra uma foi tatou fai po lu suma leiva se ale mea e fale nga ina mai ia fale nga ina ai e o tou le taulanga e fai ia tau ma me e foi mai na o polo ai e fai o fale ma o e fasili o tali ia tau e fa poputa ai o tou ia tou tu fa nga sili o le pesta le o kula uli ile ai mai aku kui e fole le lungo le mele sungo kui ai ar wakwala sa war pest tu fa nga sili o mai le kamari ai e fa mele tu fa poputa ai o tou hallelujah ia fai poto sumantas ina ua mai al fai poto se fu a sau to tas fai mai fa uta ole a o mai aso o te nga wai lo lima a e o nga kelele akala ole a o mai le aso o te nga wai lo lima ma limo a ingo lo tama ina ia le to yai se to ina lo a inga si la le resound le mau mai le ola le ava o le manatu o va nga le o le o ava i tangata ia ai ngalo le fana o eli o lo la le ava i tangata ia ma me fai tono fale o le atua o lo la le ava le i lumo le atua soifua amen a fa fonga mai foi tato fana ai mua le ai matua salam ngeia ka foi la kwa susu le ai mua le
Ko ma ko kang sa ve fole pe ya ye se menga ku se pung. Tala vou fa nau a fa yo fa fonga mai tau Samoa mo le tau Samio matua ele o se avan menga. Hallelujah. Vai na le anga le mele mo mai is ele aingo saulo foi mai ele aingo eni foi mai fa uta o le a o mai le aso te nga o ilo lima ma lima le aingo lo tama wa a fia koima ma wa inga kan waine nga le lima nga uma ma lima le aingo lo tama ai sau ma le na mo muri foi mai ina ia le to yai se toya ina lo ainga mai e te lo atu se fili le malu I mea uma e whamanui a Israel, o le ale ai se toia ina I lou a inga I aso malava. Nā lan me leo tupura inga lea, lea ima se koia inga. Ringa ngā re kosua kausanga, ia uma. Lua su lima kausanga, ia uma. Le se koia inga. Aisea, kanuai le ola le ava. Hallelujah. Ala mana I ola inga fo lele, ala makua se kua. Ua... Varse furu, alan makua oi. E ala ua fixa furu. Alan makua I fo le si, e ala ua ongo lima, o kau whaisinga uma auru o le lopo ai makua. Wa kere kanga makua kongo ainga. E le anga kele le risau, e le anga le ungo le melea. O le tali leo le olanga le ava. Ai o le maangai e tato whaalongo fitalenga le atua. Whaauta e le aso ke nganga ua ilo lima. A ui doka di mai. Nga ngau le lima, ngau I malima la inga o tama, le aise toia ina, lo na winga tau mai ai, maali liu tala vou uma tangata. Oso mai o lea, uma. Ai a lea lawa uma. Ke o so fangua pa uma. Vai le alu le maa la ia lea nui. Karango a ke uma. So, ai su, fiu su ana la mai a su e funga, o le ona le ama. Ia vei tātou tangata I loa hava I le atua. Amen. Tātou loa hava. Hava I o tātou matai. Hava fo I taita inga o ngā ruanga. O le mene o te le mana o I tū no mana o whāso atu mō ātai hau. E whai fo I whamnianga te whāso ai fo I moisi au ngā tūpuranga. Ona te le la eruia fo I le ono tala noa. Ai walawa I le mō tātou ne fiaf. Hallelujah. Whamanuia te le atua o te noa e o le olanga awa ia le umile ola. Le tio awhai mai le atua. Ia e awa I lo ta mama lo tina. Aisea. E mea renga awa. Whai mai. Ina ia wha lewa hai aso. E le I lewa aso ra uari ia. O ngai le to yeise to ina le to yistanga te matua. A le tala le atua e whanau uma. Awa I lo ta mama lo tina. Ina ia lewa ia waso. Ia e toia ina ai. Mai ia umia I le ola I lunga whunga ele. Ma fua mai le olanga awa. O isi whanau e se le oso la tomato. O isi whanau la ka ngofi lui la kumaku. O ingi whanau ngofu ma lui la kumaku. Whai merka maa e ngangu a kuiai. What you want? What you want? You fool, you fool. Onga foi whapera sa onga. Kei roi. Pesa e a onga e a ka mai alo ka mamaro kinga. Amen. Peke ngangu, pere ilo ilo ka maa ngangu. E ke mānai ai lo reava. Yeah, I'm serious. I'm serious. E le whapeo ngā kia mea lea. Hallelujah. Pe pio vai ro kama e ke mānai ai ia. Pe kasir maka ro kama ai le ava e ke mānai ai ia. Aisa, langa o aso ia na mua. Le lau ta o tu mele tatu mānoro ilo. O aso ia na mua le vau le tua ma Israel elu. O le va ai a Israel elu I mātua uma. O le atua foa na. O le atua foa le atua na whaia tangata. A e tu umailo I mātua. Umalo le atua so mātua. O mātua la. O le atua foa le na whaatumuina I laulangi. Kau mō mai. Whai mai lau tana tuspaia. E whi nau atu ele me na whaia I le na whaia oia. E le ma whaini whi nau se so tātou le atua le na whaia I tātou. I le wāla o Israel elu ma mātua umo Israel elu. E le whi nau mātua I mātua. E le whi nau whanau I mātua langa o mātua na fofoina. E whai puipo ta mamar tinao na fofo ai le I nārta mai titi lea. Mela nā ora tūma le anga Israelu. Serious kelen me lea. E le awa lola talipo le awhine ta mamar tina. O mailo makua kai kai lumo le I. Ma makai o ngu o le li lea. Ma whakonunga o ai le awa ia mako.
ia ku wako le fa sala mai ia ku mai le kia sol muri ku la o lu ku ia o mai mo la fa sala ka ai lo ma ka ma ki kire hoki no e onga kele me ia songa mu an ngi vai kai o isia fa nga o la ko fasia ngai la ko maku o la ko lima la ko maku ale o fo lima o la ko up fa mo mole ka ke fie va ia ku ngiuru singa ko ngor nga luanga le mai se ta to tu pulanga talo vo haleluya ia kele ngiuru singa ngi ao singa haleluya tono nga luanga le tua ma fu mai le ola ava ia tafa mai foi mo nui o le tua ile ola ava fa na u le tua ile tua amen te le yo mo ta pule anga usoso aku le pikola ikikile ina ia tatai mai lo finangalo ina ia tanto lo tanto manuia a lala mai foi fa na po mai mo mai se atali po se fine lungo tato tu lau e te ata mai e so tikri ele o se fa tanganga na e te le ava yo matu aso ia o farsai o te me su fai mai la farsai a umorong fai se mele le ia le ava no tena o isfa na o umorong fai se fale ia o mai rope ia o mafori kai mi a fale o inga ke ngofon fa kolo le a onga le o ngile nga foi mai ngo Scriptural le fa ore fale nga ke ngofo ai ia ele ni me fa pena tu butato inga a o le lu ile mo atayo ia tatou loa fa fonga mai uma tatou fa na uma se foi tatou fa na lungo penga ta failang polato inga poto o mafia fia ia e ava yo matua tatou foi le tino ke riso mala ingo le tua o ai le o tu lungo le pule ia tatou wava le tu langa le tu o tanga le ofisa le tu o tanga le ona o le mea na fa atua le atua mea na fa mai tala tu spaia fa sala le atua tanga te le pule o le tanga te le pule o te fo ia i le atua na tāpena ina le tūlanga lea. Tā ua ia le mea lea. Ia. Tātou watamata fo i le winga le upu ona o le whamamafa. Ia e fesili fo lava feme ave le whamamafa. Wa aso ia o koe fua le aulo mare a rio. Ia i loa le mamafa o tu watu lunga le aulo le fua ai. Alu wha pere fua. E le pāleni le fua pere mea tātou whanonongo tai au. O le pito la le mamafa. Olona mamafa, olona tau, olona value nga ta ua tele. Tu mai lo lai le va fale nganga o le tangata. Feme e mamafa ya tanto. O le atua por tangata. Ya. Na ya o le tani se staimi e famuni mai le atua mo tato uma taito tas. Ya aya famuni le atua so tato ainga to fa manatu atu nei mata upo fa popo le olanga ava na ua ia nei taimi tatou fo fa nau ia fa ia taimi tau le ava ia polalo fa longo ko se le tamama tina o ongo ko kongo aua ngai mamuru se op nei fa asala ina i tatou ia fa manu ia tele le atua ia se o tatou ainga fa mi fo le atua ne o tatou ainga mai mo mai ne fiafi so fo kiriso yesu amen.